Pasatan mang to. Boleh sa kinati amang boru Gabi na kata Johani. Jadi sungoni madihita bonatulang. Ala sahelo harorot di bagas sikion. Bonatulang bonanyari hula-hula na marang gitu udah na posote. Oh, lolo. Busro hatta dalau makatahon sumububon niya kay natasuripada marhite harputir dong na marludu. Itong boleh ate. Sa kanurutan na yung paraja namin. Jadi sungoni amang boru. Gabi ka sa paraja namin. Ibaga seperti kianon lumasahat kami hupugul alam muna bangalusi juju muna dia persemermodon nami amang boru nami dibaga seperti kianon imahami bona tulang muna merganalau amang boru hubuk kami emena maludu harboipir dohonon nami songon niduk nina tua-tua asa firma bokti baul-baul bapak Saloman firma todimuna ludu-ludu manangaka panamotan Matutura sa namin. udang go si putong-putong otik si pernitodi otik sosadia mengboro harbutir nahu kami tu pasahat kami yang nami tu amat terebata segudang marihamuna pinasuna Matutura sa Sungolima siap kami puna tulang mergemelew tu pasahat kami tu hamuna bonanyari. Jadi sa konon, yung saksiko masak kamot ko. Ay. Idong atong maulati ma ope asa tapasaha ma perya tutta hita bona tulang tuha suhuto na mangborut pa tupasaha ma tudamang burga mama. Jadi mau lihat mah dia mau amang burung kami rasa jadi Gabi dalawang sa paraja namin. dinang saat kami di pugunya lama munaon lima dinamarhite di buah-buah muna dinang borhat top tunami mata Tuhan masalah si tuturuhan nami mamereng di restoran rohamuna kalau tak kena marah-marahi dasi siman ang restoran nami nasi maron itu hatta di puri ni pahok punamiong tong di leon di hamok kalapat ni roha molo marsirat pedan si anak kom ate tanyang nami may sanggiat tong dipas-pas sa musaluhuk na di puri ni pahok punamiong dari tapola sa ilang nagdang dohonon sesuai do hasil ni rapat raat labudari alaikum atau dobohat pahok punamiong tuingan na perpudi dari tapola gudang-gudang silohonon alay amang buru siap kami ni bona tulang muna malau raja tumasay korok situtulo kami alay maltuk sonap pe partikian rohami ba tung las maron hamu Ulo raja namin. o tung nasonap pe nagoy kibitulan ala horak sehat doa do nagabiju pangyam resor tangboy upature bisa luhuk na alay marhitay pe las maron mo te. Gabi dalawang. Jadi sesuai doh pakatnya tanah budari dia raja
dibatasi hamudo caringo adat nalau sepasahatan nami amang buru moluk songonipe nabu terpatu pahami tunglas marohami alai pangiduan nami amang buru sama nakiningani ala opung muna na mahami pinopar na buru nami kupatulong muna yung muna jong diso ima pangiduan nami tanpa niya kahong namamarang itu akapap nami so kani mabuwa lasi tambay ang ikumagawa Isi enggak isa ka? Ya. Isa ko mang. Pag isa ka. Lepas ya. Iya, rom bisa. Jadi sumuni mamang baru dalam ni pasu-pasu terus pasaton nami merfiti terus nagancang ulun maapal. Kita nami itu amat tanah mertua di kata. Bergajal-gajal tiang di rumah, bergajal satu tiang di sopong. Bunga gari gajang umur nak corona ni seorang betua. Gajang umur ni aku nak kapok parang tanau poso. Ada sudah betua pertubuhan di si borong amat dari batas betua. Horas mahamu salu na di paroro. Di mana atas yang kami bunga tulang mergemerau hidup di mana? Pertama tubuh dari nami rajai Badwara. Mula de mura jan mang boru nami atas sono diliga-liga turun lah duli nami. Ngala nang ngisi gi hamula kaning ulus itu kalau hamu tu matu mang boru tapi ya ulus na sila bahong muna jan pagi hamu mah asa her pakuk kamu na tu kau kumuna. Inarohana ami songoton molo hata boy may taris marduk hata alay sereben na namang ulos sunat tasong ibu hari na sunod. Kita raja nami. Ate, bo harus rata. Itu. Oke, urus ni. Gab kena jala horas. Mula te manang dito hatta, mula te manang dito saluna. Raja namang boru. Babi jala horas nabi. No sahata mi di bogu na lamamuna na marapon na mertua si gonggom na sesinon. Di parsar matuan ni amang boru nami. Roro kami. Marau kong kamuna parkelengon nami raja namang boru nami. Laos diwak kami do raja namang boru. Sonene na mardudu. Dot markuabir. Doron nai madudu sonene na sido tuay. Asapir mapapki baul-baul mapasalongan. Hirma to dinta saluhut. Luju-luju ma nang pangomoan. Asa emes dapat dua perlinguman nilai kena momok. Ors meta sude. Tuhan tanamol. Raja namang boru. Budang nasir orang nami kahata pasu-pasu ale pasu-pasu. Nasihat Tuhan ini majaro hamu marhide-hide dia orang nami. Di bawah pertikenon di pasar matuon ni ima amang boru nami. Di sialai adong to raja namang boru. Iwak kami ulus songon sian bona nyari si batuara dohot ang kidul nami siregar. Rodo kami di bawah pertikenon. Budang na raja namang boru. Asa bilangi hamu. Kami ulang nagul mandokon. Onom lepar mana boy terpatu panami. Parjolo mai. Pergonggong ma maneng na sada matu anak. Sada matu boru. Sada matu pahopus yang anak. Sada mai pahopus yang boru. Tapi amang boru. Opat. Sada mai tu namar hamarangi amang boru nami alamurang yari ham. Sada matu ibotona maneng na boruna. Bolon ini pas gonggong mai pas taruh hamuna raja namang boru. Rapa manong macalo pahopusian sepurui las mangiuk mai nini ian nong macalo ima song urus na herbang upahopui. Raja namang boru. Gabi jala horas raja. Gabi majala horas. Asa dohonon nami mapay masoi masantami raja namang boru urus si Gajang Rapuon. Asa dohonon nami ma Yoma ay di sumur. Gajang matong boru ay di modang. Runga si Gajang umur amang boru namion. Gajang amat tong umur na kapaparana kanau poso. Isiale raja namang boru. Lapas atal sehon ulo si Gajang Rapu mahami. Namar gading-gading on. Ale ding gado di iramata. Jalan ding gado di ulang dari bahasa sadarion. Asa dohonon nami. Asa saat masa rusaha matabatean. Umasan tangan na ulo si Gajang Rapuon. Tumok paran namang boru namion. Sahat magalian. Jana sahat manang tubar horasa. Songoni mahadasyak kami. Songon bonanyari si batuana. Silupoti kami. Puasa taima tu amunang pulau-pulau nami pulau-pulau namar hamarangi raja siregar dogurni. Pertikeno puasa tantong. Kami jala horas di amang boru nami. Opeli kita ulang naras diludong may ganang siregar dogurni para dulu. Itu nak kata sa songon naras kita buat sedara mahira. Kami. Mula ada mana Tuhan, mula ada manang kita.
Yang orang baru nabi itu tuh nara gok jauh muna tuh kami. Gimana usah rumah dia orang baru nabi itu. Nakihubak kami orang baru sama kene na ulo mernudu macam penggabian mernudu perhoratan benok parni orang baru nabi on. Sakon hata ni beno mernudu orang baru asa firma poki bangkol pasaran. Firma tu muna galuh na saya itu cuma nang kapangunuan. Macam itu. Saya bisa bantu perlinggo manis baru. Amat tadi bataro apa kalabat tua. Horas main kasalu ngadi baru. Abang baru. Takas daw mo to kami tutuwa yung baru nami ngadi ang ihulo. Dimas Sregar do gurning sa patuwa mahali sa kon hatade na marludu alay mulo sa mga buru. Alaw sa atong nami sa mga nami tungdo atong garuk mabudo kami sa dali. Manusin kami markas Sregar ang sa mga mabardagan na. Perjulo mo sa no tuwar tala tumunin na baru nami. Gabi Jaloras. Pagtunguan mo tuwalak niya ang baru nami nasa rumah itu. Pagtunguan mo sa ito guru niya ang baru nami on. Tolu. Pagtunguan mo pahopo sa baru sa baru do ni sa kani manong baru pasana. Asa doon ang matuson bedo dua. Bergabat ni rumah, bergabat ni sobo. Nunga gabi sorba tu ang baru nami on. Sa gabi mapuparana akan oposo. Singkoti mahali sa hula-hula na berkilo Sregar do dengan terpilih. Patorang bangsa sa mga nilos. Pasal time tu hula-hula namin gurning. Mula tu mari ang ngomong baru nami. Kalau jadi siap kami guru masih bete mana bete lah sekarang nami tu apa? Persada di walakin no. Saya tu beri nami pasanggoman manoli Marcus de Roa laki. Tuana. Pasanggoman may tumuro. Pagsongani na nabuhay di pasahap kami di Tokyo. Gabi Jaloras sa namin. Jadi persepsi kita salutna. Persepsi kita salutna atuh kamang Oke pala, aman pala maksudnya mereka. Jadi bagi orang pagod ang muna raja. Jadi sungguh natin ng guru. Ang guru hanapin nakit kawo man yung mga guru ka. Alay ko ito kami pa na uli buha ang mga guru. Inaruhan namin sa mga mundo suruh hatta. Sere metuan, sere tu guru. Sere pahugpuluhan, sere pahugpuluhan na iba na tunini. Sere metu na marangi. Jadi malati ma. Jadi namalo namin. Asa upasahap kami dari di pasu-pasu nami, tua mang guru nami pasuhudon. Bang nama pertusi. Ala iterbe kamu
Jadi tersono raja ng boru. Nakante ase yes sa losum no masuk nakani. Jadi darida ise do bona ana. Jadi ijolo pati ijolo. Nari puri pati ipuri no masuk na nakani. Kale mo natin ma. Ala na hurang do ka nyo sonang bitko. Sonang na jomong nakani. Iyo sama sa na rakta. Iyo. Opo. Ore jolo. Na ijolo pati ijolo. Amang parmusin nabi. Apa satu si kacang kaya parang mahami. Super parang ni raja ng boru namin ang sorta bro. May damang na number 2 si. Abo be, ulang kat. Tanpa tu hula-hula na marang-marang ni Raja Siregar daw kuning. Iya. Oh, Siregar mo te. Na kata sabi ba? Mula ni ma. Dito na marang-marang ni. Jadi sama ni ma. Ini isa giho. Dan terdisagihan ulus na ito. Raja ng Boru. Araw Panginoon ni ang idolyo. Gabi ka Laura. Pagkulo man ng kubira namin ate. Baru sedikit mahal ate. Oh. Amang pag-musik namin. Alam sa busa ito horong main ng boy kudus-kudus. Lapasahan ko muna si Kajar Rabo Mahane. Ayo, setia-setia lah. Gabi. Yesus setia sampai mati. Apakah balasanmu? Itu kasih setianya. Setia-setialah, setia sampai mati.
Yesus berdoa sampai mati. Apakah balasanku? Aku masih berdoalah, berdoa sampai mati. Nung sa matam sa nai baru semahan mahal Raja Nabi. Kami jalo. Mulai ate madi soni mapa di dok kue lek kote. Musik nih. Mulai ate madi duhatta, mulai ate malan dia pulau Raja di Pulau Nami sohukna. Nakingi pasal tamu perbuipir. Tangiamu majaroman di debata song padok mulai maju sahapot tuha tapi mapok di bahu baru pancalongan. Bir mato dini saluhukna. Bidok parnyamang boruna calun cuma akabas sabotan. Lagi Raja Nabi di pasar tamu ulus nakajang do ulus terrabut tangiamu majaroman di debata di bagasa tikyon. Raja Nabi kajang memberi kagawe kajang memberi kahoras dia akan bidok parni na amang boruna. Jalas toro bidok parna saluna alani. Dolo naim madok na dito. Bago do naman hantong dolo do naman rubiat. Oras mahami Raja ni pamurumuna majalo. Maripa gada madihamu Raja di hula-hula nabi na pangalian. Ang Raja nabi didok na dutuan. Dak sudah puluh kami balia. Dak sudah ala susadia. Menang semuanya pasok padung na Raja nabi. Igamba jala elek marohan nabi barang ada muna. Siloko di hamil Raja nabi di bagas tikon. Roma hamil masoba di muna di bagas tikon. Abang parluar perkunci. Daunnya bang, daunnya. Bona tulang nabi. Soalnya bona yang nabi. Soalnya hula-hula nomor hamil. Raja sirega doguli. Pada bang musik na umar kusi. Jadi, Sudah
nami song dan hula-hula na marhamarami raja yang sudah gabung. Nabuhay kami para suramuna. Las marami majali raja nami irwin para kami di bagas tikon nalaw basa ngapu kamuna. Ala di doon nami medok gado dua kiti sila suka kulang-kulang pangarapan. Kung sumali binabuhay kami raja nami basa ngapu kamuna. Saya tuhat ka mana-mana baik basa-basa. Juga mo tiyabi raja nami. Jadi mak, saya dulu orang gede. Atani, bola nyari, bola tulang. Alhamdulillah udah jadi jual lumayan di usaha kecil. Usaha kain apa kamu? Mula dia marihamunan ng guru namin na siguro. Masipag ko si ito ang magbabulas ni rohan namin. Puho mahatan ni Bukuyo na magbabulas ni Gede di Pakihora. Ang iraja rohan ng pahok ko ni Namora. Luhutong nakadakat ka rin ibig-ibig. Rohan mo masobahu magbunga kirin. Marbunga-bunga ng guru yung ganito ang nariba hibiringgit na pinasahak nila. Asaluhuan mga guru sa mga yung pinagalisukin ba ni orang mga sino mga pinahamulaga ni mananulong na bango mahal na tiga-tiga oras manarikaktor na rin tuliat suwani manarikagdalan ng nating dalang ihura sa babok na mahat tumanarigat at dinuri oras mahami na magdaro marandi pa gagda madarong muna si Kak na ilalagay suwani mga guru wah sukulianin natin namalo namin Nauli amang nauli. asal matong si Manito alay tiga si Manito walang mga bala lang si Tito para mo tuwa sa atang Suzuka kursi